Perdona! Perdona! Bota nesse cara, uma muito, de uma voltada. Paco! Ei! Ei! Paco! Sou uma mata! Adesso il puro quello para. Paco! Ei! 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 Abattini va para bagasyo! Abattini va para bagasyo! Paco! Abattini va para bagasyo! Ei! Ei! Sila nga mandi! Wala nga mati ako! Sawubona baba Dlamini. Hawu. Kunjani? Ntombi yami. Yebo, kunjani? Ngiyaphila shela. Nami ngiyaphila. Ukhona nomzamo? Nomzamo. Kuphila usesaka ngishelile. Hawu. Kuhamba njani? Hawu, phela kusilo umfana bathi nangu bathi ngibani siqobolo. Siqobolo? Hawu, phela ngiwela sithi indodakade yami. Hawu, ngijabule nje ngiyafa. Yathi siqobolo nami ungisinzisile? Hawu, Yebo. unomanga wena. Ungisinzisela phansi kangeni. Wena bona ngaba nje nginabo bafana lapha ekhaya. Hawu, wena bengothi phela. Yo, Kukahle makaphilile baba. Usesiqobolo wena. Siqobolo. Hawu, siyabonga. Yebo baba. Hambe kahle. Yeah. Hawu, nami ngisaphuthuma kabi. Guys, Yebo baba. uyakhumbula la ngifona kumabongo ngicishe ngifa la khaya. Bekwenzekeni bodi? Endzaba leyo. Abafana bakashongo. Phela bengibhizi nje nginzinzana nawe phela nawe lokulahle ungathi ukuthi uye kuphi. Hayathi budlana ekhaya silinyiwe. Lalela ngitshele ke ebunele endzaba le labafana laba. Nanyalo mangicabanga lendzaba leya. Lapha bengisingibabambile lapha. Ngithi yeke ngiyambamba lapha qhamulo kunyahlala nzami mina. Hawu. Yakucula ngingedvat V. Base lisito nani kulifona. Ma kugcina kwenzekeni lapho? Mina qele embunzini bese kubi kakhulu. Ucela ulimele bodi. Bengicela ukuthi vele seyahamba. Bekubi kakhulu. Mara labafana laba. Yebo. Bangathi nanyana. Labafana laba ngabashiya banike Kufanele ukuthi bovukile. uhambe nabo uhambe uyobashana nesiqobolo. Usho ukuthi Siqobolo nemandla phela. Siqobolo. siyakini. Wena lapha beki. Wena usetele lapha phela. Wangibona sengihleka so bekukubi. Mara labafana laba bangathi nalo ngihambe khona. Sahlangana nje endleleni kuyoba ngilenyile. Basithi insaba sihlangana bantu Kodwa bana ningaphinzi bahlangana. nilekela. Ningaphinzi ni. Lalela labantu laba kusamele sifunde abafana bakashongo. Angesive ngabo la ndzaweni. Bathumeka labafana laba. So babamba kuyoba incane indzaba. Ngiyakutshela. Hawu. Hey, biya la wona. Wahlinina kona njani? Sokonto njani? Bangishayile malume. Ushaye ngibani? Ngilabafana bakashongo. Bawushaya basondeni. Bengibabuta nomzamo. Hawu, nawe wahlinile kakhulu phela. Mana labafana laba kashongwe laba. Abangathi. Bangilimathile malume. Hayi, labafana kathatheni labangathi la. Nawe ungakhalika wathi khalisi phela. Hawu, abakushayela abafana. Hawu. Susuke la uyamanga unatsa nyonga emabhodo lapha. Ubambanyana nje inhlinhli. Hawu.
Uyathi esikhulu na ungena ngisitoqhamuka nasicobolo kulandela ngemuva. Ibambeni noma silwane noma yini. Phela mina ngithi sicobolo ngomthola la khaya uchaza ukuthi umuntu oqhamuka naye manje nyalo. Akekho sicobolo la. Usukela uma unemaviki angekho la khaya. Hawu, impathano uyadlala mina. Sicobolo usuhlala la khaya ke. Nani mina njengoba ngakuboni wena nawe ngithi awunaye le emahlathini. Usukela nyamalela sobuka nomzamo. Hawu. Sicobolo ngabukuphi kahle kahle. Noma kumele uyambuka phela umbubuye nawe yamathi njani? Uhamba aqhuda la. Mina phela nginesiqiniseko nje ngisuke ngithi sicobolo ngomthola la khaya. Mina ke akekho la. Hawu embali, hayi ungadlali njalo. Sicobolo mina ngihambi naye phela. Ngivele nginesiqiniseko ukuthi sicobolo ngomthola khona la khaya. Ngiyacela ke mina ngifuna ukuthi ungene emahlathini ubuke umntwana ngisi ubuye naye aphephile ngiyacela. Ngiyakhathateka ngiyacela shame ngicela ukuthi ungene emahlathini umbuke. Asengigijime ngiyombuka ngoba ngathi khona into lengahambi kahle. Ngiyabonga. Lungile. Ngizongani. Yabona lazwana. Kanti Hey, ungalingi. Ngiyakwazi kusufuna kuphika. kanti seyini? Ungalinga uphika lazwana. Ngiyathi ufuna kuphika. Nyandeni, ukhuluma ngani? Lazwana ngisiyini lo yandini? Ukhuluma ngani? Ngephasi. Mihlolo yami, indvangu yakho. Ucabanga ukuthi angikwathi lokho. Mihlolo yami nayi ingulubi nginonela. Ungatshela ukuthi imhlolo wena mhlolo wani ngoba mhlolo ngilobuthakasi lo kwentaka. Usuka la usuka khona utekami. Ungathi ngathi uhlakaniphile. Ngicela uhlakaniphile mthakasha kanzima. Nangimfata nginonela kami. Lalela lazwana, angadeli wena la. La ngidele sibiyo ngiva kahle. Mihlolo yami. Uhlakaniphile. Uyabona wena ngiyakufungela nasi. Ngeke uphele lo mnyaka lo ungakahambi la kasibiya la. Ngeke uphele wena. Usuka la usuka khona utela kami. Uthatha indvodza yami nyalo utongitshela lamagama lawo. Wona ngeya wena. Mihlolo yami. Futhi nayo. Ndiyamasamle. Sesilungile lesikhothini mfana. Sesilungile lamalanga. Sesilungile lesikhothini. Kepha labafana nyaba basathi kahle. Wasicobolo bosikhuni. Salunga lesikhothini. Silunge kakhulu shona. Abafana ngikwendele nyini lo bafana. Leta ngibakutshela. Kwendakale ngathi kahle. Shaya kabuhlungu kabi. Bakuvimbile. Bangivimbile. Ekhoneni le. Kahle labafana sesibayini. Ngithi cu, egatse la hloko ya. Bongiba ngokho mfaniseni. Ngiko lokufaka ukuphapha lo wa. Mfaniseni kusuke kwafika lo wakuyo tshela uyini ngathi. Ngiva ngathi lesikhosi ngivele kuphuphe. Yani bofuphelele. Yene bosikhotheni. Usikhotheni wena. Sikhotheni wena. Ukhuluma nabantu. Asenime nini bafanyana. Yini inkinga Uyaphapha wena. Uyaphapha. Uyalwa. Suka lana uyaphapha wena. Uyaphapha. Ufuna kulwa. Wena manje. Sawuthatha indoda. Okay. Mama, Uyazi singaka nami. kude lo ngiyosokwazi ukutingela. Phangisa nakujela sigane. Ngokuze ngihambi ngana manje ngifuna sikhulumisane ngayo phela. Ibala ngale ndlela ukuthi ngalizo sinye ehlathini bese ngiyabuza. Kakhulu bafuna ukuthi angathi ukuthi itakuphatha njani wena. Akuna ngiyakhuluma nje. Ngiyeka sibiya yabona. Ini? Yebo. Nakwena njani?
Uyakhumbula ukuthi mina ngakhulumisana Balikhuluma nguva. ngakhulumisana nabo besibika kabi lelanga ngikhathi ngilokufela ukuthi bathi ungakasibiki yabo sengabe bese ngiyoqolisa ngakhuluma naye kabi Usaka lo msangano namgijimi wena. akusimsangano namgijimi ngatshelwa inyanga mina lelanga lokufika ulimele la ngatshelwa inyanga konke lokho phela Emba. naye vele sibe uyasho ukuthi vele ngingakhona lapha Ucaba kwenda njani uthi ngalo? ngihambe ngiyohlala khona So ngicaba kwenda njani ngalo? baba kuye ekhaya Ene. Wakithi, asungikubude la. Yila kwendelewa la khaya. Awudli la khaya wena. ngale ngiyodla mozi yini kanti Iyakuhlupha yini mina la khaya sifuna kusuka wena? awuhluphi sicobola ngihlalela nginesana nawe onke malanga onke Wacala waphuma lisangulela. Buku. Wacala waphuma lisangulela ngaphinzi bemcojana wakho la. Angisasiwakini wasiphuma lisangulela ngiyakutshela wewe. ngiyokunaka musi Angisasiwakini waphuma mcojana lwa. unesiqiniseko salo sicobola Awusasiwakithi. unesiqiniseko salo sicobola Ngikona ngiyahleka mina. Balako. Uyako. Bale. Balako sakhulu. Bale. Bayamba. Balobolela, neso balobolela, balobolela, neso balobolela, balobolela, balobolela. Awu, awubona makesibila. Yebo. Unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nama waphuphuma kangaka ujakephi? Ngijahe ngasekhaya kunendlo lephuthumako. Uhambe kahle mfati wasibila. Hayi akunankinga. Wamuhle lamalanga. Ngiyabonga. Ube kahle. Angitawubanga. Yo, noma ujakeni. Sakusinjalo mina labantu bengifuna kusibayekele kulo bekudele bengabe kudele bengicabanga ngazona inzalo lokusala ngiyamtshela malume ngiyamtshela ngiyamtshela unemanga wena vele uhlala ungamlaleli kanzini ngoba mina ngiyakutshela ukuthi abantu bengifuna kusibayekele kulo ngiyamlaleli njalo ulalele wena into yokuthi ungizaleni kimapho kaphi manga wena kaphi manga uhlala ufuna ukulala manga bamnyanguwela nemanga wena ufundisa Hey, Tula man. Ho. Ngiyakhuluma. Tula. Ngakhuluma. Yini king? La utephela. Unemanga lo. Unemanga wena. Afaka lo mbavu. Tula wena. Unemanga lo phela. Unemanga wena. Msindo. Namini uba ngamsini. Yasenjani thina unemanga. Hayi. Papa. Hamba nithi. Papa uyapha. Unawena. Namini Umntwana uthathela wena ngaqosha abantwana. Uyayenza basho. ungikhomba mina ngemvu. Hawu. Ukhomba mina ngemvu. Nayi ngikulubi nginonela basho. Mina ehlisa moya. Kunemakhelwane lababungile. Yehlisa moya. Ufuna ukubona yehlisa moya wena. Ufuna ukubona yehlisa moya wena. Na. Yehlisa moya. Yinto yendawo. Yehlisa moya. Unathathela wena uyehlisa moya. Sesikhathi uphilisa kwemfana. Sengimntwana mina namuhla. Dlamini. Sengimntwana mina namuhla. Makethu. Sengimntwana mina. Umakhelwane basebasibike. Uphulisa lo moya phela ngwehlisile. Sibuka sambe. Uhambe ngeke. Awusuka kimi. Suka kimi. Umuntu ethwala wona. Yehlisa moya. Suka kimi hamba la. Ithabu ngafuna kwathi ukuthi kwendekani wasathi athwale mfana. Sambe ngohlala phansi. Wena lethi nzaba wena. Hawu. Umuntu. Hamba la ubuka. Sebenza Shashasengwe. Sebenza Shashasengwe. Uvuka ngoba bathi Shashasengwe. Ubuya ngifa Shashasengwe. Ngithwende konke lokuthunyelwako. Awukhethi lutho awubuke Shashasengwe awulambi uyasebenza hamba usebenza Shashasengwe
sebenza kahle. Hamba sebenza kahle. Uyabona la namuhla ngibitele ukukhuluma naye. Yebo baba. Nonke nomndeni. Baba. Nina nobabili namakhosikazi ami. Yebo baba. Lo nguyindvodzakati yami. Yebo baba. Le ndvo yini niphila la kuleli khaya ukuthi kungasa nehwebhane sonke lesive lesi sikhulume ngeligama lami angiyithandi. Angiyithandi nakancane. Ungasa ngilethi tindzaba. Kungasa ufuna ngigwebelethi tindzaba. Kanti inkinga iko. Hayi babe mina anginayo inkinga mina. So ngabuta yena lazwana. Angikasho lutho phela. Angikasho lutho. Angithi vele kungasayina wala endleleni. Babe ini nginyanga mina kungasa uyehlenyuka bakubone ngala uyasuka la ungakavaleli sinokuvalelisa. Futhi nje akunamsita ngalutho lokho ngoba vele kuyacaca ukuthi mina sengibuyile la. La into okhulisa sibongo saka Sibiya njengoba vele sengitethwe. Hawu bungivalile yini? Bese ungithakathile yini? Hawu. Umangaliswa yini ngoba nami ngimfati ngiyafana. Ngithakathe wena. Umangaliswa yini? Hey, ningahwebhani phambi kwami ngazuma ngani. Uthi thwele vele. Hawu tindzaba letimnanzi phela leti babe. Uthi thwele vele. Hawu tindzaba letimnanzi. Akakuthi phela lo. Uye wathi umsebenzi la utelela. Angisona kungasungala. Kungasungala. Shokuthi utovuselela muti waka Sibiya hawu. Into lofuna uyathi. Ba. Nobabili. Nebafati bami. Yebo baba. Into lengifuna ukuthi nihloniphane. Ngiko lokho kude lokho. Yebo baba. Njengoba lo athi thwele, angifuni lutho. Ngiyakuva baba. Ngifuna umhloniphi. Ngitawuyenda njalo baba. Ngiphinze ngive hey. Utangibona usunda kwendana. Utangibona usunda kwendana. Ngizawugijima nobabili lonke lelibala leli. Yebo baba. Ngicela nisuke la. Sikufa kahle kabe sitawenza njengoba yini zabunge TikTok geza nathi. Ngiyawuthi ngangena mnganami ngisaphumule wena. Awathi ngase kusebenza njani? Hayibuya langa liyashisa. Awufika futhi ngakanize ningishiya kumele. Usaba manje lo. Bese nivini indaba yasicobula namfana Sibiya. Hawu sivela. Balwelani kodwa. Ufana ngizodwa usaba ngamanga. Pho bonke bafana lwasigodini bananga. Uyamsukela phela ngiyamsukela. Sitayitshela ivuthile indaba yakho, sitayitshela ivuthile. Ngicaqala imali ngitawuta kuyo. Angeke phela imali esicobolo. Ngifuna ngesikole wami wena. Kanti wena sawuthandana namfana Sibiyini sowumela kangaka. Ngithi sicobolo. Sicobolo. Hawu. Ungiva yini? Ngathi bonke labafana babasigodini nje bakho. Ngoba nathi sicobolo kithi vele nguye lo tawini. Kude lo ngakwathi lo. Akekho lo sicobolo. Uyahlanya ucaba sikutawina sicobolo wakubo. Uhlanya handball. Uyahlanya vele kwamina mfana Sibiyini. Ngeke ukubona ngoba ngaphekula lo mfana Sibiyini wakho. Hawu, ngeke ngimfaniseni. Ha, ayole. Hlanyawo. Hlanyawo. Sitayibona ke, sitake siyibone. Ngihambe ngisangigcina ngichiya. Sala la uyibonile ukuthi la ngashonile. Uphibali. Akekho ukuphi Bali. Impali. Bali.
Siyabasaba lapho. Hayi, asibasabi, siyabafuna. Siyababulala namuhla. Asembe wena. Seqinisa. Asembe wena. Hamba yini? Kodwa. Delela ngabi. Delela ngabi. Hamba. Ngasabisa. Seqinisa. Hamba wena. Sabanini jalakithi. Hawu, Jamil. Phela jalakithi sibika kini nini? Qiniso lehele. Ngosibiya. Uyahathi ukuthi ungabika kubani ngaphandle kwahamba. Hawu.
Stop it!